Lawrence, what's your problem? Which kind of problem wey you get for this life? But you wan kill yourself, abi? Will you keep quiet? You wan kill yourself? No, wetin dey do you? You no know say na another new year na we dey like this. Continue. Understand wetin? Understand wetin? Hello guys. Wetin happen? My brother, welcome. Na this boy, na this Lawrence. Wetin do am? I no know, say he wan kill himself. For this new year, I don't know wetin dey do am. Lawrence, wetin do you? Wetin happen? Me answer. You no go understand. You no go understand. You see, 2022, e don pass. We don enter new year now, 2023. Where I wan start from? Chai! You wan kill yourself? Abeg, may I ask you question? You no get rope? Yes. You get rope? You no get stool? Oh. E dey my house now. You no get this ceiling fan? You no get am? I get one. Wetin you come dey talk? You don die now. You get fan, you get rope, you get stool. Why you no hang yourself? Ṣebí only one ṣe ṣe. See, Lawrence, na one thing I go tell you. And the thing be say, God time is the best. Nobody dey motivate person again. I never know. One day I die. But wetin I go tell you, so no kill yourself. God time is the best. E be like say we dey go somewhere. God time is the best. If you don hear, make you hear. If you wan die. God time is the best. Lawrence! Lawrence, Lawrence! No be our church wall clock na im dey your hand? Wetin you wan use am do? You don forget that time wey you talk say God time is the best. See, as I dey come like this na from church I dey come. Na God time. So na wetin make you go carry church wall clock be that? No be God get am? Eh? Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. When you say God time is the best, na God get am. Will you keep quiet? Yeah. Ah! Devil is a liar. To go school, e dey important o. I say God time is the best. Wait for God. No be say make you go carry church wall clock. Ah. Na only you wan be success. You no plan for us. You no plan for me too. Abeg you. Wait for me. Wait, I want peace. I want peace. Oya, peace, peace. Peace now. This guy no dey okay. I no feel like give you. Na animal o. This guy. Make you go just dey use the money buy your things and dey sell. No be sleep like crocodile. How you come pray say you sleep like this? I don tell you say this guy na animal. E shock you. Jesus. Wetin happen? Wetin dey worry all these guys there? Lawrence, you piss for body? Who piss for body? Herbert Macaulay. Ah. Wetin be this? Wetin dey worry una sef? Why you pour water for my Forgive me backhand. If I kuku give am, make we see. Backhand, the man. No be say we gather dey come that time. Which time? Why I tell you say make una wait for me, make I piss? Why you come pour water for where? For where? Why you come pour water? Hey, na you piss for body so. Ah, so that you be animal. You come piss for body, see your body. Me, I piss for body. God time is the best. God time is the best. No, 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 no. Time is the best. God time.